Ҫуркунне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ялсемпе хуласене илемлетеҫҫӗ, фейерверк ямалли лапамсене палӑртаҫҫӗ. Анчах та Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫын нумай пухӑнакан уявсем пулмаҫҫӗ. Тавар туянса йӗркелӗх хуралҫисен аллине ҫакланнӑ. Суя укҫа саракансем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хоккей выляма ятарлӑ ҫуна. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци Демид Чурбанова парнеллӗ турӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пресс-конференци ирттерчӗ. Унта хамӑр ҫӗршыв тата урӑх патшалӑх журналисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Пысӑк ларӑва 500 ытла ҫын пухӑнчӗ. Вӑл тӑватӑ сехете яхӑн пычӗ. Кунта ҫитнӗ кашни калем ӑстипе репортер ҫӗршыв ертӳлӗхӗпе куҫа-куҫӑн курса хутшӑнма, ыйту пама ӗмӗтленет. Вӑл шутра пирӗн ӗҫтешсем те. Образом, надеюсь, вы меня хорошо слышите. Пресс-конференцире Владимир Путин 55 ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗ. Кунта ҫитнӗ журналистсене чӑн малтанах чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫӗршыв экономики мӗнле йывӑрлӑхсем тӳсни кӑсӑклантарчӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра усламҫӑсене мӗнле пулӑшупа тивӗҫтерни, патшалӑх мӗнле тӗрев панипе кӑсӑкланчӗҫ пухӑннисем. Вакцинаци ыйтӑвӗ те янрарӗ. Амӑшӗн капиталӗ, ачасемшӗн тӳлекен тӗрев, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси. Ҫак ыйтусене те хуравлама ӗлкӗрчӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Пӗрремӗш ачашӑн амӑш капиталне тӳлеме пуҫлани ҫамрӑк ҫемьешемшӗн хушма тӗрев пулнине палӑртрӗ Владимир Владимирович. Юрӑхсӑра тухнӑ кил-ҫуртра пурӑнакансене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтересси, йывӑр чирпе аптракан ачасене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ парасси пирки те калаҫрӗҫ. Раҫҫейри шкулсемпе аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсенче юлашки вӑхӑтра йӗркелеме хатӗрленӗ 127 преступленине чарса лартма пултарнӑ. Ытти ыйту янрарӗ пысӑк та калӑпӑшлӑ тӗлпулура. Вӗренӳ ҫурчӗсенчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне паян республикӑри террора хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Унта ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илнӗ чухне хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлармалли пирки каларӗҫ. Ялсемпе хуласене илемлетмелле, фейерверк ямалли лапамсене палӑртмалла, анчах та ҫын нумай пухӑнакан уявсем йӗркелемелле мар. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ халӑх пухӑнакан уявсем йӗркелемелле марри ҫинчен кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен штаб ларӑвӗнчех каланӑччӗ. Районсемпе хуласенче ҫакна шута илнипе илменнине тишкермелле. Пысӑк уявсем пулмалла мар, ҫапла палӑртрӗҫ пухӑннисем. Паллах, ҫак утӑма ахальтен тумаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлни чарусем кӗрттерет. Апла пулин те йӗркелӗх хуралҫисем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Уяв вӑхӑтӗнче инкек ан пултӑр тесе Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче те, Раштавра та сыхӑ тӑрӗҫ. Ларура вӗрентӳ учрежденисенчи сыхлӑх ыйтӑвне те хускатрӗҫ. 2021-23-мӗш ҫулсенче ҫак тӗллевпе республика хыснинчен миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хуралҫӑсемпе час-час вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ пин ытла тренировка пулнӑ. Ҫак укҫана уйрӑм хурал пӗрлешӗвӗсене уйӑраҫҫӗ. Вӗсем ӗҫ укҫи илеҫҫӗ. Апла пулсан хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла. Пирӗн вара вӗрентӳ вӑхӑтӗнче хӑрушлӑх пирки систерекен пускӑч вырӑнне шлагбаум кнопкине пусни те пулнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ҫапла каласа яваплисене вӗрентӳсене тишкерсе пӗтӗмлетӳ тумаллине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи лару ыттисенчен саламсемпе уйрӑлса тӑчӗ. Хальхинче лайӑх ӗҫлекенсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗпе сехечӗллӗ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Наци проекчӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑлтӑксем те пур, хӑш-пӗр проектсене пурнӑҫласси уссахлать. Вӑл шутра демографипе, сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннисем те. Демографи наци проекчӗпе Чӑваш Республикинче тӑватӑ ача пахчи тата пӗр шкул хӑпартаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи тата Шупашкарти Благовещенский, университет иккӗ, сад микрорайонсенче паян кун та ача сачӗсемпе шкул алӑкӗсене уҫаймаҫҫӗ. Ку проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртнипе патшалӑх экспертизине тепӗр хутчен хакланипе ҫыхӑннӑ. Сад микрорайонти шкул ӗҫне 25 процентпа хаклаҫҫӗ. Ӑна 2022-мӗш ҫул тӗлне туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ытти объекта ҫулталӑк вӗҫлениччен хута ярӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проектне пурнӑҫлассипе те чӑрмавсем пур. 130 миллион тенкӗ ытла укҫа ӗҫе кӗртеймессе те пултарӗҫ. Вӗсенчен 102 миллионӗ федераци хыснинчен. Хальхи вӑхӑтра укҫа-тенкӗн 82 95 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта вунӑ кӑтартупа ӗҫсене туллин пурнӑҫлама май ҫук. Вилекенсен шучӗ ӳсни, Сыватмӑшсенче медицина ӗҫченӗсем ҫитменни те лару-тӑрӑва ҫивӗчлетет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев проектсене пурнӑҫланӑ чухне чӑрмав ан пултӑр тесен ӗҫ планне тапхӑрпа ҫирӗплетмеллине каларӗ. Ҫакӑ графикрен юлмасӑр ӗҫлеме май парӗ. Паллах, ӗҫе ҫирӗп тишкерсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков. Чӑваш Енре тухӑҫлӑ регион компетенцисен центрне хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ центрӑн тӗллевӗ проектсем ӗҫе кӗртме пулӑшасси, тӑкак чакаракан хатӗрсене сарасси. Кӑҫал республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем 206 проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗ тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви малтисен ретӗнче. Кунта 21 проект пурнӑҫланать. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен йышӗнче Шупашкар хулипе Муркаш район администрацийӗ пӗрремӗшӗсем. Вӗсем вунвиҫшер проект ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Асӑннӑ проекта ҫӗршыври 30 регион хутшӑнать. Чӑваш Енре вӑл кӑҫал кӑна пурнӑҫланать. Унӑн тӗллевӗ тӑкаксене чакарса тухӑҫлӑха ӳстересси. Пирӗн республикӑпа пӗрлех Чӗмпӗр, Иваново, Тюмень, Томск облаҫӗсем тата Чукотка автономлӑ округ ҫак проекта кӗнӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем 107-рен 25 проекта вӗҫленине палӑртмалла. Тухӑҫлӑ меслетсене ыттисем те усӑ курма пултарӗҫ. Вӗсен ӑсталӑхӗпе пӗлӗвӗ республикӑна тивӗҫлӗн аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Енре Олег Николаев пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ ертӳлӗх ушкӑнӗ ӑмӑрту конкурсӗ пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ. Чи хастаррисене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ, пуҫару тума ӑнтӑлакансен ӑсталӑхӗпе хастарлӑхне палӑртма шӑпах ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс пулӑшать. Унӑн тӗллевӗ – патшалӑх ертӳлӗхӗн ӗҫне лайӑхлатасси, социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне пуҫаруллӑ ҫынсене явӑҫтарасси. Конкурсра тӗрлӗ предприятисенче ертӳҫӗ тивӗҫӗсенче виҫӗ ҫулран кая мар тӑрӑшнӑ ӗҫченсем тупӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ унта хутшӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Конкурса вӗрентӳпе наука, культура, бизнес тата ытти ӗҫре тӑрӑшакан пилӗкҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑрту темиҫе тапхӑрпа иртнӗ. Чи маттуррисем финала тухнӑ. Я в подобных конкурсах. Эп кунашкал конкурссене яланах хутшӑнатӑп. Идея яланах пур. Хамӑр тавра яланах лайӑххине тӑвас килет. Ҫынсен, ӗҫтешсен пурнӑҫне лайӑхлатас килет. Хамӑр учреждени пирки калас пулсан, мӗнле те пулин усӑ кӳрес килет. Конкурс пирӗн ӗҫе анлӑлатма май парать. Ертӳҫӗсем малтанах ӑсталӑх класӗсемпе тренингсене хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне туптанӑ, унтан вара проект ӗҫне тимленӗ. Пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ шухӑшсене мӗнлерех йӗркеленине, хастарсем паха енӗсене тӳресем тӗрӗслесе тивӗҫлӗ хак панӑ. Мала тухнӑ пилӗк ҫамрӑка Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленсе пыракан кадрсен резервне кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никиткова, Павел Иритков. Вӗренен те вӗҫӗ пур теҫҫӗ халӑхра. Хусан хулинче пурӑнакан икӗ ҫамрӑк ҫак каларӑша илтмен пулмалла. Чӑваш Республикинче вӗсем суя укҫапа тавар туяннӑ. Сахал мар ҫынна шар кӑтартнӑ. Шупашкарти шалти ӗҫсен министерствинче экономика хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем вӗсен ӗҫ-хӗлне чарнӑ. Шупашкарти ҫамрӑк интернет уҫлӑхӗнче тавар сутма пӗлтерӳ лартнӑ. Туянакансем нумай кӗттермен, тупӑннӑ. Сӗм тӗттӗм вӑхӑтра тӗл пулма калаҫса татӑлнӑ. Илекенсем хатӗршӗн укҫа тӳленӗ те тӳрех уйрӑлнӑ. Ку сутаканра иккӗленӳ ҫуратнӑ. Об этом случае написал товарищу. Кун пирки эпӗ юлташпа канашларӑм. Вӑл укҫана тӗрӗслесе пӑхма сӗнчӗ. Ӗҫре эпӗ укҫана тӗрӗслерӗм. Вӗсем суя пулнине пӗлтӗм. Укҫа суя пулнине криминалистсем те ҫирӗплетнӗ. Ҫав вӑхӑтрах полици ӗҫченӗсем патне тата шар курнӑ тӑватӑ ҫын килнӗ. Суя укҫана Шупашкарта ятарласа салатма килнине ӑнланаҫҫӗ оперативниксем. Шырав ӗҫӗсем тимӗр ут ҫине тухма май параҫҫӗ. Ӑна тӗп хуларан тухмалли ҫул ҫинче тытаҫҫӗ. Руль умӗнче Хусанта пурӑнакан 25 ҫулти ҫамрӑк. Мӗншӗн чарнине ҫамрӑк те чӑнах та ӑнкармарӗ, те ухмаха печӗ. А что натворили, наверное, да? Сам не понял. Ехал вроде тихонечко. Тимӗр утра полици ӗҫченӗсем 5 пинлӗ 30 тата 2 пинлӗ 2 суя хут укҫа тупрӗҫ. Тепӗр талӑкран унӑн ӗҫтешне тытса чарчӗҫ. Суя укҫа сарассипе арҫынсем юпа уйӑхӗнчен ӗҫлеҫҫӗ. Ӑна интернетра саккас тунӑ. Мускава кайса илсе килнӗ. Суя укҫапа вӗсем Чӑваш, Мари, Тутар республикисенче усӑ курнӑ. Халӗ ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пырать. Чӑваш Енре ку пӗр тӗслӗх кӑна мар. Кӑҫал кӑна виҫҫӗмӗш кварталра 51 суя Раҫҫей укҫине тупнӑ. Ку иккӗмӗш кварталпа танлаштарсан 18 процент сахалтарах пулнине пӗлтереҫҫӗ Чӑваш Республикинчи Наци банкӗн ӗҫченӗсем. Раҫҫей банкӗ кӑларакан банкнотсене тӗрлӗ хӳтлӗх элеменчӗсен комплексӗпе вӑйлатаҫҫӗ. Банкнот чӑн-чӑнниех пулнине палӑртма хӳтлӗх мелӗсенчен виҫҫӗшне те пулин тӗплӗ пӑхса тухмалла. Ҫак ӗҫе кашниех хӑй тӗллӗн, ятарлӑ хатӗрпе усӑ курмасӑрах пурнӑҫлама пултарать. Хут укҫасен кашниех чӑнлӑхне ҫирӗплетекен пӗрлехи тӗслӗхсем пур. Вӗсене укҫана чалӑш тытса, витӗр пӑхса, хыпашласа тӗрӗслеме пулать. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннисен паттӑрлӑхӗ ҫинчен аслисем ҫеҫ мар, ачасемпе шӑпӑрлансем те мӗн пӗчӗкренех пӗлсе ҫитӗнеҫҫӗ. Ку енӗпе ҫӗннине, кӑсӑклине ӑша хывма вӗсене халӗ мультфильмсем те пулӑшаҫҫӗ. Шӑпах паян Шупашкарта окоп чавма хутшӑннисене халалласа ӳкернӗ сӑнарлӑ фильмсен конкурсӗнче палӑрнисене чысларӗҫ. А люди ломом и киркой крушили эти кручи. Им не хватало теплой обуви, еды, но все же они выстояли, построили, смогли. Аваллӑхсӑр пуласлӑх ҫук. Кӑна ҫитӗнекен ӑру та ӑнланать. Хӑйсен мӑн аслашшӗ-асламӑшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнлерех шар курнине ачасем сӑвӑ-юрӑра ҫеҫ мар, мультфильмра та каласа пама пӗлеҫҫӗ. Прийти из нас в любую погоду. В дождь и слякоть, в снег и пургу, хоть в лютый мороз. Мультипликациллӗ фильмсен конкурсне кӑҫал юпа уйӑхӗнче пуҫарнӑ. Ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑ куна халалланӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне Шупашкар тата Ҫӗрпӳ хулисенчи ача сачӗсем хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсем тӗллӗн тӗрлӗ техника, хатӗр, декораци усӑ курса мультфильмсем ӳкернӗ. Чи лайӑх ӗҫсене палӑртма «Уҫӑ хула» порталта сасӑлав та ирттернӗ. Унта 313 паллӑ пухса Шупашкарти 178-мӗш ача сачӗ ҫӗнтернӗ. Тӳресем те онлайн-сасӑлава шута илсе сӑнарлӑ фильмсенчи чи лайӑх мультфильм ӳкернӗ вунӑ ача садне палӑртнӑ. Ҫут ҫанталӑкра мӗскер вӑт илме пулать, ҫавна веҫех усӑ куртӑмӑр. Унтан вара кашни хӑйӗн шухӑшне ӗнтӗ ҫак тӗле хушса пӗрле пӗр шухӑшлӑ пулса эпир пурте шут тытрӑмӑр пуканесене усӑ курмашкӑн. Вунӑ участниксен хушшине кӗнипе ӗнтӗ пурте савӑнтӑмӑр, хапӑллӑ пултӑмӑр. Конкурса тӑратнӑ кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗ. Шупашкарти 174-мӗш ача сачӗн пултарулӑх ушкӑнӗ 7 минута яхӑн пыракан мультипликаци фильмӗ ӳкернӗ. Ачасем те, педагогсем те пурте пӗрле тӑрӑшнӑ вӗсем. Ӗлӗк тӑхӑнмаллисем пулман, веҫех серый тӗслӗ, тӗксӗм тӗслӗ. Ҫавна шута илсе ӗнтӗ ҫип тӑвас, ҫипрен тӑвас терӗмӗр. Ҫак мультфильм ачасене кӑна мар тата аслисене те чувство патриотизма аталантарать, тӑван ене, историне хаклама вӗрентет. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче палӑрнисене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева саламларӗ. Вӑл педагогсене тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав турӗ. Малашлӑхра конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫсем ача-пӑчапа кӑсӑклӑ занятисем ирттерме усӑллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Георгий Кривошеин. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ӗмӗтсем кирек хӑш самантра та пурнӑҫа кӗме пултараҫҫӗ. Чунтан кӗтнӗ парнене вара чӑрӑш айӗнче ҫеҫ мар, ӑмӑрту вӑхӑтӗнче те тивӗҫме пулать. Шупашкар хулинче пурӑнакан Демид Чурбановӑн ҫутӑ шанӑҫне следж-хоккей вӑййинчех тӳрре кӑларнӑ. Ҫамрӑк спортсмена асамлӑх парнелеме Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци май панӑ. Пӑр лапамӗнче вӑйӑ умӗнхи пӑлхану хуҫаланать. Ҫапах вӑл хӑнӑхнӑ пек мар, кӑшт урӑхларах. Паян Демид Чурбанов ҫамрӑк спортсменӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланать-ҫке. Ҫак самант ачашӑн ҫеҫ мар, унӑн спортри юлташӗсемшӗн те пысӑк уяв евӗрех. Ҫичӗ ҫулти Демид чылай ҫул ӗнтӗ следж-хоккейла выляма профессионаллӑ ҫуна кӗтнӗ. Унӑн шанӑҫне тӳрре кӑларма Чӑваш Енри спорт министрӗ Василий Петров Хӗл Мучи тивӗҫне хӑй ҫине илнӗ. Демид Чурбанов йывӑр чирпе ҫуралнӑ пулин те кашни куна саманта юратса пурӑнни туйӑнать. Ури утманни те ӑна ҫутӑ тӗллев патне ҫитме чӑрмантарман. Тӑватӑ ҫултах вӑл хӑйӗнчен аслӑраххисемпе следж-хоккей секцине ҫырӑннӑ. Чӑтӑмлӑ пулни, парӑнмасӑр тренировкӑсене ҫӳрени Демида Атӑл ушкӑнӑн тӗп дружинин йышне кӗме май панӑ. Вуннӑмӗш номерпе выляканскер хальхинче те акӑ Чӑваш Ен следж регионсен шайӗнчи турнирта республика чысне хӳтӗлет. Хӑйӗн ҫунни пулсан уна ҫӑмӑлтарах. Эпир мӗншӗн тесен стадиона кӑна мар, урамра пӑр ҫинче ярӑнма пултаратпӑр, Атӑл леш енче ярӑнма пултаратпӑр. Вӑл шывра ишет. Чӑмма юратать, юрлать вӑл пирӗн, ӳкерет, ташлать. Ура ҫук пулсан та ташлать. Ытларах эпир уна калатпӑр малтан ырӑ ҫын пулмалла. Ҫын пулмалла, кӑмӑллӑ пулмалла, ытти кайран вӑл хутшӑнать. Чӑваш Ен следж турнирта Демид ӗмӗчӗ пурнӑҫа кӗни кашни сусӑр ачана йывӑрлӑха парӑнмасӑр асамлӑха ӗненсе тӗллевсем патне ҫирӗп утма май парать. Ӑмӑртура Шупашкар, Киров тата Саратов тӑрӑхӗсенчи ҫамрӑк спортсменсем хутшӑнаҫҫӗ. Унта хӑш ушкӑн ҫӗнтернине раштав уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пӗлме пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫа 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.